Kapangni sikla sikliro tini yani yago kisisa jora tongo o jora kaham eba sep kahamo norok bang tini kok sawanai kachongka kabangma jorao kanao sikla sikloni kok kabangma ni kok kanai khabos rango tabok sini Yudrok sini India hasteni hani kabangma jagao thangai porinai kori tongo ব্যবসা বাণিজ্য খালাইনি খালাই tongo kabangma jagao podri por samung krang tongo good belai encouragement kaisa bokha te kaisa bokha salbrum yasya garakkanago khabai maniko kathi maniko wana maniko kabangma mapasung wana jat somas wana jat motha wana jat kami wana jat koktam kendrong saimano abong kangke taboni baksa sikla ro norong bisingo baksa drug sakapo tablet sakapo dendrite nakapo ko omhai rok bai tam bai khunjuo hanya khna to ya kokro bai sob bai waisapun khane kokro phatsa khna bai abai khnai balai dokhuna ang kangma jago ko sao tamuni paksa srai ro norok hai kaham bobi shot dong norok hai ni bisong sa baksa lama rikri buzagai tokane kana boso khayok maniko khabai maniko naithok sikli bhobishot ni kaham nai abo hai ro abo hamya ni masalai sung jotong sai ban abo hai ro no wan sukte ang wan sukine kya mutyo man ka thangai nokha bisi 1989 bisingo ang jepho college ni Bible college ni pain sakang nano Ministry of Welfare Government Nagaland social work do Naga youth dono rakhaklanya bagyano ringka ang tiani bagar custom ka tawo rebel father boy waksa thang subaka sungluka poso naga youth do crisis suffering ma pasung santi kroi youth drop phan kana lengsa overdose ni lengsa modrei portungi thuija spread paisa tini sini hastego ani doko awahin khnai belai khaiyogo khaddo kunang te ang wansuka bahike kok saimano ani khapangni ani hamjak sumani sikli ro pai my lovely boys and girls ro pai ang kaisa ani library khuluki naiti tini 25 বছর ni sakang ang booklet kaisa simani tongo ang nang punugana ang to pusap ro simama tabuk sak ang 20 ta pusap sike podri pot bak sakang ma borok pore hamari manai tongo ani puila ni buza bang simani yak tolma abron karigo kaitoni ha tai mothani laibo ma the world church history abai ro sujak ani yapo tini tam kajan kaisa kangni boi tongo ang phatano tabo ani yapo tabo yak bakasimo buzab kaisa na mukano onek bosor sako sekyang mono re kaisa tongo mo kaisa si content novel boy hai tujalang ne omonek kyang sikla tongro snamani te kaisa tongang puila ono
इंग्लिश में काहे सिमिन मो बने 1987 रको आं 97 आव सिमिन मो 86 87 88 आव सुजा kana mo The Christian Life and Modern Social Living ang sikla tong ko no select mana moro ke thanai koi bor sang simani jorano agini te ta boni kono te sio ani life ni te kisa podri po kok jorao bahage tamu kamu te sijak ko te kaisa just recently English sijak boyan ya patong kaisa the sequence of interesting story omorang nang kama jor hoye pono manai manai jongo mai bista buzap public kai jongo English by pastor boys sijak tongo kok bro boy almost 15 ta kamu becengo ang saga puila ang semani to kok tang betang booklet kaisa orang hoite no ang normal kisa musibai kian kot mutai poriman bising tei isa kok sanai ni wan soka oro booklet to nung bai sawang kok thaje jotta borok no haino hai thangnan nango ungna musibai kian kaitoni mukti yor mani অনেক কাইতরি মুক্তি হল অনেক 25 বছর সাকাং আং অমন প্রিন্ট খাইজা দাইথন জাত কসাম তিকলে গেতাও নরক ni bagai dom butoman kha phewa busap ka class 6 of poritam phorno obusam no suja ka tai auni bagai no phaida ke ang tau mono ang porikla haipano orino kaise kaise ke ang bersak sara poritangana haike norong sujak tam tong amai baksa poritangana ang tau nayo nung amai baksa poritaniyo mokol kaingan haike nung tebo interest manai tekisa wansuk thaniyo suba sumanan hammai phaida haike sungta porilayana sikli rok abni loge okra chakra serai khanai rok norong नाइक्लाई दी ते खनाली हमारी नाली मुसीबाई केरांग होग लायो थुइपानो थांतुं कागै मान लाया आसक कथा लायो बरंनि हंगमाले बेलाय के मार कनिखा काइसा बरंले यार कनिखा काइसा हापेले थानसा काइनानि माइ खासा कनि हगमा के उलो केंनाय जानि जा हापिं खापसा Musuhnya dale bokrong jase bini hokmale cereng bereng se kerang hokmato bua kahambai kudi laijawo mokol fursawi sawo barsakang dakti pai kerang hokmato yapai kahama musuhnya sago budi phaijakma musi satiro khana diyar mo ang hokmani kerang khanawai joli jakmani bakchi dia haike jani Omoto saya ko yar kerang abo tam khese nai husung ni tuisano je bari manai boseo haping no manai sikla kerang tongi manlia balai ni haikendo sakoplong joli tongma bai babiwi nai lia bobo barna hanunyo koni goseka nong sekang bardi kerang dakika yate kolongle tuisa parangai tabung nung barti tongkan nai segai aha kerang ni bekao kiri jakmani barai je mano manja deng no babiwi tunglang mani musik tunungla ka haskiri butui sabo sanliya tongka mutobui bar hunai bar kaya tek barake cibok haskiri butik tongawo kalai rekata boke kuwa wei nahari manai kerang no hono tiro haskiri butui asok kabangma kuprokha bebak notuyo musai cajangma bari musaka kerang kirima ma kharjakha boma haskiri phai nukphakya jagao botei kurui kepalo thapsake orangsa khnai naibe ke bibak no korioi khorang chiregai musainya sungka shadi ba sabo botei subaikya musainya bokok sana dotima kerang subayo oama thangka haskiri chiregai kerang kharjaka mai ok khujagai
Kerang kharjaka lama mufunoi himai chiragai thangka haskiri buma kerang ni lama no mari oi gena bura sa teitakui tongo tamuso kharka kerang no sungo ta sachiri aso genda sa khairok de ano kisa jaifa nongthong tongra de akong asugla kirima singcha ohom dodom ki phayo haskiri kerang no naitakui chanani abono khnawoi jaije genda sa kerang abo de nong samani tebo khnaka hom ke gena kirma bakha hapma bai barsoga khitma thor ke gena salaha o mora kerang khardi dodoro sajagi pan tongdi thangni phataro gena bura sa kiri jakmani kok thaise sanani aseng lermani tei tamo khainai kerang kharjaka haskiri to bono sanani hinai somanyo tangai paikya chibok haskiri gena no sangka kerang motin de thangpai motin thango ama haskiri ma taini ana bosong pai kerang kharjaka mai hakjalma ke haskiri nuhur ka muri ke bupang sakawo toling sikari hawo ke naiklai tongo kerang kharjama lengmano pokman ya lengmani mogoi tongo toling sikari khorang kerang no sungka toling sikari kerang no sungka toma dosar bai nang asung moka balake lengja kerang no snugoi sikari tongkhanai riprik phaija kerang samano khairok jaka bokhanai tongphai din nang ani bothobo saka kaithangni bupang bochugo kerang ni yapai mari oi haskiri buma phaikya bupang tolawa yapai paijagai saka na hari toling no sungka nang de kerang no tonka tamni asek jolika bono ani orono tono tamni asek bono kudika toling chiragai saka nang sa tongko butiba tammo phirok thangsidi ungka phirok thangnani o saimanka nang bono phirok dinai yalaya karya rohori paidi tamni ang phirok phinai sawabai kok saitong babida naikya jangjari khaisikti thangnaka thangni kaham krengkhe ani kok sama moti nang tamo jat angno saimano bihia toling sikari nokhare mo tamo chupuk khorana ikotia tirukung tiari buti baijak nai musle jagma nang angbai tamo nai kok kotor sayoi thangnaka thangni tomung se tongkon ai kriya ang grei khetabok ani sakeng ma botoi naisinai nang bai kubunya choba je kapalo gotok tei nainai nang ang bai kubunya choba sawi kalang de ngai bojaga binai bekrang thumbai din nungbo kalang ka sawi iko jaga shonibar salni simi choba ongkolai nanglai ke hopung sapung tope peyong la bathroom barlai borong ketis tiskare tipung waise biklai waisa birsawi bamkrok bamui tong le saka sobang mangno bisang thangka musle dol to sajang mang paikya makam maburi khulum kobokhe pailia beba gosio toling pungkheno khorokma bomnai choba sasui ruo bisaba kisade ahai tongnani kerang kormosuk thangka musibe kerang ni kotoma koktengle khulomui orono muthangjakha hambai rangsak ni ani youth rock have sikli rock swar ganang pan ganang khakra klaimanai sikla rock khasrang khatong tho khatunja sikli rock sasingono rangnu kana ang porimani koktang porimani a koktang porimawo sengatang furang kangke kokhamose kerangsa bokaham ke babi naya bai bini thamchi bai bokaham ke wansui naya bai musai acalak bin boneng kok bai bo haskiri video kalaikya haskiri video kalaima bai bini kepala dosa koto pakya a dosa emon kha bini জীবন se
sesing painai musle jengmani yago eba bini bohogo sobainai ang sanai maka mo hase tiga bahaino sikla sikrok sungje tamu draksa ho tablet chapong hai chapong kunai rokni deramani asol deraman kotor bangke pal hamyawo khobja gai deramani kokse khoroksa hoito boloni de sungai hoito kaham kaseme yang thangai langmawa wan sugui payangi hoito baksa drugs sanai chau hoito baksa belai ador manai ma phani ador manai rang pusyo klai hoito derai thango kok naya bai disobedience bai derai thango awni bangeno angsawo musaisani kok bai kerangsa deramahai kebangma odrak sakung tebel sana yang merah pal hamnya baik derau amo belai soi kokse tabu kokrei depon deraka to yokna ni bagai lama tongnai amzo kalai kya bin bagai lama tongnai kerangsa karma hai nung derai tongmun aroni kharna nangnai kharai kerangsa toli ngar sogi mahai sogi nangnai lama kana kasara tebo derana phainai sudo drugs ya te podre potoi phainai khoknani lama sogi nai chanan bagai podre pun bagai rangi me lota kaise pun uklangi phamai ma phao shanti nai kami osanti nai tahun doli osanti nai tengini sak ni berai tuisai mi yang nai bekreng tam norm thang manyai awal mai jora wo ayo proses jeng thei thang dukhone ko hai pano aba hai rok no pogoi khibi we kaham lama phainyan ni one sumna kaham strong determination ekdom man ya tam tong ba man nai ko kaisa sijang nai saiman nai komo se kerangsa bupang tolawa lengai sikari sana aro khairang man mahai nang khairang man na sabri khairang man nang nai ma phani khairang man tongano taku bukan khairang man tongano awani sai tem kotor ke subrajisini khairamo maya kana khairamo bos keplai ben thane putuk lai beni yathio kalai nyai nakar san kahangke grak wansu kahangke suri kahangke nang o hangya nang masawan yakni keplai ni manai tong thok man pinai ma phabai hang hai nung ma pana kabang na saka nung ka thang bon ka bagayan nini ma pa so coaching nini takko so coaching taidor isyo non to yo so coaching no tai nung sama poto tang manai khorok sa good testimony phainai siklo bagai bortoman siklo sumi nang pohor ngi pasa nai bon bai khata tai di yokna ni lama naik tu ti hinggang nung lama manai lama naik tu dia derna baga thangkang kle nung lama kori paingai o genda pura narak lai tung nahai kerang sonor tho nung hai arna kle leng tung nai ulok nung tebo thuinai bon bagino serious deadly serious thai sin saka kaham lab je laibo phaisa my dear children, my dear boys and girls. Tahu anggaran no elembak naik kerengai, Bible no nanti tamusa, awan kisah penuh na tangi jowo, kisah zora nanti, ma pangteng tahu bukung teng joto no kisah naik di,
elemen kok khnai hamari nade ang paithago suriwano gobang kok tongo haipon gobang kok saya o kisisa kok ang sanai terek kang ulo kok sabno. God bless you my dear. God bless you. Amen. Sừng hai nó hai tia cái xe làm bang này lấy phiền nó 1 Timothy ni chapter 4 verse 12 sisa kok no ang hai na hai English by poriwoi English poriwi kok ro poriano na hai naiti let no one despise thy youth but be thou an example of the believers in words in conversations in charity, in spirit, in faith, in purity. Kogroi tam sakanai ni. Nung cerai borok nai khoroksa bai fanos hak nang yata ungjak di. Tamke kok sama bai, tomung bai, hamzak ma bai, poitu klai ma bai, kethar ke tong ma bai, poitu klai ni rukno lama soi penok nai se engdi. Kebang kok saya woi jas kisisa ko woi pair nani kok kemose. Neng cerai nei bui bai sak nang je tang di. Kok tamong ke cerai pun pama nini dik ni dinono kaham kelaja mani kok nini kok lamo tomgo hamzak mau puituk klai mau kethar ke tong ma bai nang lama punok nai borok sangdi nini chai uklok phai tong nai srai rong bagai nang lama punok nai sangdi nini kok ong kang ke nang menak ni lama busundoi ba kirma sisa awa hai tang di ni sama ni kok se ba besek nang mani kok siklon bagi okok therok nai klanya kok putu klanya kok ang to jas puri ka hai se tam kenona phonogura makan ngokok klanya barba nai klai di Fungsarik meditation klai di nanya ba kaitor subrayong nono hamari klai nyai nang kaitor na putu klai yang thing om no pori na ba okok thai kathar kaham no nai sarang na ba nang phan mana no bunyi sai bara sanang kaham ngai mana na. God bless you. Tia kaisa te ba hamri kotor ni bagai tia kaisa lamang na election sung tabuk omake Exodus chapter 20 verse sung ke 12 ni korote ba kaham kok sujak tungwa heaven 12 sim na len. Honor thy father and thy mother that the days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee. Kok borwai haina hai sing na len namang na phano borom khlai di hake subrayung kaito norok no remani hawo norok omor kebang tongai manai kok to nangmani ko gitu ba ma phano borom khlai ma manau bosa kaham ko ma phana borom khlai me ni bosak dukho ni ko ma phani kong nai bai belai derao ma phani kong na khe hamen yak ni yogo awani men kai kiran kok thai sawo ma phani ko knadi ake ne ji hawo tongo a hawo ne omor kebang kethangai manai Hamyok lai khan ka ba drug sakat tablet ka ba abo to bis poison hoitan ni bisang ka ba nini langma ba dati thigalak tu ba jora nangyawin no kriyo no nini jora pai thangalak tu ba
boni bagai ma pan kok khna kang ke setting nai aro hamari tongo bon bagan khapang siklai ro ma pani kok khna di ma pan borom redi abo सबसे kaham hamari ni kok nini ma pha ganang thang kri thang kaham dang hamya tang borong nini ma pha nono hamya wo kok thai chale kaham ning ungli ni sanai nini ma pha nono pusinai nini ma pha nang bo harpung sapong tan nini ma pha nang bo sak choi tong nai nini ma pha jora jora wo ma pha song dale adur khlaima bai busarok yak lai thango apurno derama phayo tor khani kok khnayanggo abo kahamda once again ID. God bless you. Sangtawok paithagono phai sokpai lekya tabok o video ni ya phangbusuk kisisa kok sajangnai kimose sung introduction naikya o video ni gumong kai subject eba theme you touch shikla ni langma dai lama September 2019 part 1 teo part 1 no sung introduction kisah naikya Masiba kerang kotoma kok tang sijak puri laikya te a kerang kotoma ni kok eba meaning rok na kisha just highlight khlaijaka aba pai nang kok mani kathang kok thai langmani kok thai elambak sikla siglon pai kisha puri jaka kisha cheri sajaka dai paithago conclusion aro khumbar jaka picture khumbar ni orthong ka ke meaning kanke sikla ro belai special borong akhum ro khai hini samane kokse khum haike nai thui tong na nangai khum haike nai thui tong di o prithvi o sangsari bari o tripuri do phawo ni samane kokse te aro sikli rong no kisa picture kaisa jaka abo kaisa example ngi tong nani kok sajak mani cherai rong ni picture o tongaro abo no orthong kangke usai rong no tibo wan sok de nini sak ni bagi phano phainai bosong cherai rok ni langmano naisigi himdi nang kharak tabuk sikli ngi nai phainai o serai rok ni kaisa kaham hamri ni example eba phunuk maringe basa di hanai a picture no jakmani kokse khaklayo buche kan hanai phaide ha kyang suriwana te suri pailen maya ganang kaitor bathangna si subrai Kristo hambai tino jora sep kaham ni bagi tini yang nono khasuk ni sikla baksa malainya ni kok sana ni hamari manlainya ni jora kaham raka hambai nang salbrom sini khapang ni khasung ni sikla tong ni borong pori phana tong thang nang sa sangphun khlai tong thang nang bromai tong di borong ni langma serai khlai di kobul jak nang masa mahamya sayan yak noi de uddar khlai di nini pholak katha ni phanme brong tang di haki brong serai ki kaham ke basai phai manani baksa draksa jak tablet jak brain drive awahai sajak ni baksa kok ni meya brong disobedient spirit brong obedient spirit nani ma phani kok khnai brong shokra sakar na mani hoi mani tong na awahai spirit by hamari khlai di lam kaham phunung mang tung di lam hamini yak no hate brong uddar khlai di shaitan amjong na podri pon yak no hate uddar khlai di
borong ma phasang khakjama tongthong marati butir di gyan radi takubo kono hamre khlaidi tai joto sikla sikli rok India haste fatar hawa tongnai je kun hawa pan tongthong borong hamre khlai jongdi borong yaktui dofani sungsasan to busadi borong imang kaham prongdi borong future bright khlaidi borong khathai tongbo khathang sarati loneliness life nang borong tongdi o phala katha nang sikla khakjong tongthong rati joto dofani borong hamre khlaidi phai tongnai chirai rok khorai rok nang asir khlaidi o video na hamre khlaidi srang sati TV channel no asir khlaidi apa nung jora kam ma ke rabang tong song ai ke song ni ne kokte ba khanai manani hambai na khana ka hanai jisu ni ne mong waisa sano amen